Geet dat Iech wäit genuch? Geet dat dem adr wäit genuch, Fernand Kartheiser? Well wann ech elo Principe de subsidiarité soen oder Subsidiaritéitsprinzip, versteet ee villäicht net vill méi, wann een d'Lëtzebuergesch hëlt. Ech mengen, et muss een d'Intentioune gesinn, déi hannert deene Petitioune stinn, an et muss een déi Saach elo an der Intentioun vun deenen interpretéieren, déi dat do virbruecht huet. An ech ginn nach e Stéck méi wäit a soen, an der Intentioun vu ville Lëtzebuerger, déi un hirer Sprooch hänken, wëlle gesinn, dat se entwéckelt gëtt an net, dat se eventuell och duerch déi demografesch Entwécklung am Land ëmmer méi an den Hannergrond trëtt. Et ass also eng gewësse Symbolik an der Diskussioun, déi mer haut haten, déi een net soll verkennen. Ech wëll dat also net un eenzelne Fuerderungen onbedéngt festmaachen, déi Diskussioun, déi haut erhuewe gi sinn, mee wuel, Esou war d'Petitioun effektiv. Sécher, esou war d'Petitioun. Et ass jo haut och schonn, d'Madame Hansen huet jo gesot, se ass och interpretéiert ginn an der Debatt de Mëtten. Mee ech wëll déi, déi Portée, dat wat méi historesch derhannert ass, méi laangfristeg an deem Sënn ugeluecht, de Wonsch vu ganz ville Leit hei am Land, fir déi Sprooch opzewäerten, ech mengen, et ass dat, wat derhannert steet. An an deem Sënn geet dat, wat den Här Bodry proposéiert huet, och wann et pragmatesch ass, wann et am Abléck eng Iwwergangsléisung ass, laangfristeg net duer. Wann een de Wonsch huet, Lëtzebuergesch weider ze entwéckelen a vollwäerteg ze entwéckelen, wéi och aner kleng Sproochen dat gepackt hu wéi Islännesch, Maltesesch, aner Sproochen, déi dee Wee gaange sinn, well e politesche Wëllen derhannert ass, dann ass dat ganz sécher eng Optioun, lues a lues déi Sprooch hei méi rechtssécher ze maachen, och lexikalesch weider auszebauen. Souwäit et ebe geet. Et wëll kee Mënsch eppes iwwert de Knéi briechen, et wëll kee Mënsch kënschtlech Konstruktiounen opbauen, mee et soll awer e Wonsch derhannert sinn, och iwwer spezialiséiert Institutiounen, iwwer Spezialiste vun der Sprooch, einfach dee Wee ze goen, fir eis Sprooch méi wichteg ze huelen an opzebauen. An ech mengen, dat ass eppes, wat mir politesch voll ënnerstëtzen. Et ass och eng Kohärenz, mengen ech, an der ganzer Approche néideg. Mir kënnen net hei an der Politik Sonndesrieden halen, wéi dat de Mëtten e bëssche gemaach ginn ass, fir eng e Konsens virzetäuschen, deen an där Form an der Politik net ëmmer do ass. Ech mengen, mir mussen och den aktuelle Kontext gesinn an dann préiwen, Ass dat reell, wat d'Parteie soen, déi meescht Parteien? An ech ginn Iech do just ee Beispill, fir den Dialog, also de Monolog, deen ech hei halen, net net ze wäit auszehuelen. Mee huelt d'Nationalitéitegesetz. Mir hunn haut gesot an der Chamber, all Parteien, Lëtzebuergesch ass eis wichteg a mir musse kucken. An awer hu mer elo am Laf vum nächste Mount stëmme mer e Gesetz, d'ADR stëmmt et net, mee déi aner Parteien alleguer, e Gesetz, wou de gefuerderte Wëssensniveau am Lëtzebuergesche fir d'Lëtzebuerger Nationalitéit ze kréien, bewosst erofgesat gëtt. An do gesinn ech eng riseg Kontradiktioun tëschent deem, deem Versprieche wat haut gemaach gouf, e bësschen och fir déi Leit ze berouegen, déi déi Petitioun ënnerschriwwen huet, deene Lëtzebuerg besonnesch um Häerz läit, an deenen Akten, déi dës Regierung mat Hëllef vun der csv awer setzt.